Dim opsiwn ar hyn o bryd, mae'n symud o yma, i chwilio am dŷ, mynd o'r ardal. Ydyn ni gyd yn gweithio'n lleol, lle mae hynny'n mynd i fod yn anodd iawn. Yr unig opsiwn arall fysa ailedrych ar asesiad incwm ni fel teulu lle, ond da ni ddim yn sefyllfa ar ei gwarae'n gwaith lle, felly dydy hynny chwaith ddim yn opsiwn. Mae'n bechod oherwydd dim jyst i ni, ond i bob lle, bob leol, mae'r gymuned mae'n fregus iawn fel mae hi o ran yr iaith ac o ran niferoedd pobl leol.